This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi bai song haino hai lamsogo nongno ani YouTube channel o, and noglai kaham tongmai, ang to kaham tong master, and noglai kaham da hamya da comment khai sadi. Hwnkhe ang tini tamni topic ni video swnamno thumbnail tai title hwnkhe kaham khe sai mankha. So tini ang mistake sin sanai chini Tiprasa toke songni video ni mung khe Imang part 4. So o video ni koyekta mistake sin tongo, amo nongno ang share khainai, and tei kaisa kok. Hwnkhe tei kaisa kok hwnwi samani norok tak je screen nuk tongkha na, omono ang tei kaisa kok hwnwi samani. Hwnkhe nokni bagwi ang new Insta khulukha, 0 follower siko norok kaham khe nukmankha na iko. Thangwi follow khaina ta pokdi. Hwnkhe tei kaisa kok ang tamni bagwi new Insta ID khulukha. Omo hwnkhe norok baksa no comment khai sao, mane bini twi kok sanani rok, here rok. Mane tei kok tongo, yamono norok je kunu bini topic twi kunu kok swngna muchung khe Insta o phai ano swngmano, aswkno hwnkhe tabuk mistake se nainani chenglai siman. आइए देखते हैं, मजा आएगा। Hwnkhe tabuk o sino naidi chini bayasar thwi basa hikhe hwnkhe ang video no post khairkha je ang eron sani mano aina norok kaham khe nai tabuk bahai nai di tei kisa angle twi phunuk phuru hwnkhe norok kaham khe nukmano tabuk nai di ko puila bahai tabuk bahai norok kaham khe sai mankha na omo mistake. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tabuk o sino naidi norok dogan kaham khe nai tabuk bahai wngjak jephuru chini bai bachai thango aphuru hwnkhe bahai wng thangkha. Norok kaham khe nukmankha na, puila bahai tongmani, tak bahai tongmani. Amo ang tamno bahai abo, norok comment khai sadi, norok sai manai gana. मजा आया। Hwnkhe mistake sin to paigra kha, oro ani best part, best scene nokno ang sai khnarwno, tabuk je norok screen no tongmani, omono ani best part, best scene, sin bias thar, mani boni hunne wala chwlano twlangwi personal twi kok sanani thangphuru, kok swngjakmani, kok sajakmani, omo ang onek rosok sukha, kok saman cutting rok. Norok buji khna, best part best scene hwnkhe tamo? Hwnkhe norok bo judi no o video no swkang naijak, nai painani video nai tongkha, hwnkhe phacho comment khaisidi nokni best part best scene bomo. Judi naijak hwnkhe ang bongni video ni link ani description o rinai, norok aro thangwi bo nai manwi o. Nainai ani video phainai comment khai sabaidi nokni best part best scene share khaidi comment khai. Okay. Hwnkhe tini bagwi to aswkno kha khai norok video no chakha nai, judi no video no chakha tongkha khe like, comment, share khaina ta pokdi. Judi no channel o kwtal hwnkha khe subscribe khainani ta pokdi, subscribe sinini bell icon tongo no aja click khaina olo set khaina ta pokdi, jephru ang video upload khaio nongo notification sogwi mana bagwi. Hwnkhe thana swkang ta kaisa kok nongno ang puila sajak, new Insta ID khulukjak, thangwi follow khaidi, 0 follower siko norok kaham khe nukho na, khairok di ano bo kisa. Ta kaisa kok norok to bumung swinai search khainani kosto wngnai, biyang twi norok ano thangwi follow khaimano. YouTube ni mane channel ni about o bo tongo link rijak, hwnkhe ang o video ni description o rirwno, norok thangwi bo thangwi follow khairwi manio. Aswkno do follow khaina ta pokdi, 0 follower siko 0, 0 khairok di amano. Tini bai aswkno norok twmani topic twi video nang comment khai sadi, tini bai aswkno tara, bye.